Мен ажыға барғанда молдагерлер айтқан. Кабаны қарап еле отырсаң, соғып келе береді. Ал шындық екен. Құран кітабын оқи алмасаң да ашып қарап отыра берсең, соғып келе береді деп. Анан алымды қарап отырсаң, соғып келеді деп. Аға ежекелерді сыйлағыла, профессорлар сыйлағыла, алар да ғалымдар. Анан деп, атаң мен апаңды қарап отыра берсең, соғып келеді деп. Шынында өле, бір сұлу қызды қарасаң, қапысынан қарасаң, қапысынан қарап қалсаң, бір жарқ етті, анан ар сұлуы көрінбейді. Жақсылап қарап отырсаң, кемшілігі шыға бастайды. Байқадыңдар ма? Кемшілігі жоқ адам жоқ. Ең сұлу адам деп, Юсуп пайғамбар болған деп. Анан дағы бізден Хава енеміз айбай сұлу болған екен. Адам атамыз қандай бақытлы. Анан бізден пайғамбарымыз Абдулла сұлу болған екен. Бірақ атаң мен апаңды мұңайып қарап отырсаң, байқасаң, сұлулық ұлам ашыла береді. Сұлулық ұлам ашыла береді. Мұрда көрбеген сұлулығы шыға береді, шыға береді. Шыншалық нұрдана береді. Атаң мен апаңды қарап отырсаң, атаң мен апаңды қарап отырсаң, сұлулық ұлам шыға береді. Ошол шыншалық сол. Бірақ ата менен апаны қарап отырып бақсы дайым эле боло бербейт. Мен көп айтам, атам ушунчалык сагынам. Атам арнаган бир ырым дагы бар. Анын туура, амынабың натура. Акылыңы алдырбаган ачууга, деп жакшымды жаманыңды бетиме, атам гана айтчу болчу батыңа. Бетке айтылган сөзге арданып камыгып, кээде калчуум иштен сызып таарынып, аттиң арман кайдан билдим ошондо ал күндөрдү каларымды сагынам. Аламды азыр асқар тоо мизгим жок. Ак карамды айтып турчу күзгүм жок. Тулпар минсем туура багыт көрсөтчү. Колумдагы берекелүү тизгин жок. Айтып бүткүс арман болгон аягы. Түгөнбөгөн казынам жок баягы. Бар адамдар кандай гана бактылуу. Бата берип алаканы жаяр. Жүрөгүмө. Жүрөгүмө үйүлгөн муң сыйылбайт. Көңілім, сөз санам іштен қойындай. Аламға қарп болсам да қатам жоқ. Дүйнең емен. Маға түгел тұйылбайын. Тоба қылдым, мен жақамды қармайын. Жаманды айтып, жағымды жанбайын. Жаратқанның ошол болса чешкені. Тапма қалам, айламалдың қандайын. Қалғандарын ырысқызы көлі болсын. Ықывал ала тоғы тең болсын. Атыңды айтып, бата қылып жүргенгі, кемевес кенш, қағылайын ел болсын. Атыңды айтып, бата қылып жүргенгі, кемевес кенш, қағылайын ел болсын.